przypominał ten dziecięcy bajek świat. Właśnie wtedy jako bajtel się zaczęło to. W piaskownicy się bawiłaś, nie zapomnę tamtych dni. Byłaś skromno jak okruszek, uwierz mi. Oczka roześmiane, jak świetliki w letni czas. To już wszystko się rodziło, mając pora lot. Twoje myśli już kochałem, dzisiaj wierzyć możesz mi. Byłech blisko już przy tobie, tak jak dziś. Dzisiaj razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Każdą chwilę dzielić wciąż na dwa. Tego pragniesz ty i ja. Dzisiaj razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Dziś minęły lata od dziecięcych naszych dni, ale jedno pozostało najważniejsze tu. Czego w życiu czasem mało, żeby były piękne dni. To jest miłość i nadzieja, uwierz mi. Dzisiaj razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Każdą chwilę dzielić wciąż na dwa. Tego pragniesz ty i ja. Dzisiaj razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Dzisiaj razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Siōdymka, nim bydzie szczynśliwo siōdymka, to pamiyntejcie, że wszyjske nasze propozycje, podsumowania mogecie ôglōndać u nos na kanale na YouTubie abo na Facebooku. Mogecie do nos pisać. Właśnie, mogecie do nos dzwōnić. Sam widzicie na dole numer telefōnu, numer telefōnu do sklepu z płytami. 789 099 111, 789 099 111. Mogecie do tego sklepu dzwōnić i zamawiać płyty, abo przijechać. Sklep Szkolak w Rybniku przi ulicy Kościelnyj 5. Tam ślōnske szlagiery na wos czekajōm. Tam mogecie sie wybierać i przebierać w tych płytach. A terozki szczynśliwo siōdymka, czyli propozycja numer 7. Jadymy. Niejednego chętnie bardzo chcesz przytulić, a drugiego wielkim łukiem zaś ominąć. Chciałbych mieć go w doma między pluszakami, ale nie takiego, co łazi z kajdankami. Hej, hej, miśki, hej, hej, miśki. Przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiōrka gieszynk podarować. Hej, miśki, hej, hej, miśki. Kożdy z wŏs jest przeca tak miluśki. Pod warunkiym, że to niy jest tyn, co z lizokiym łazi kożdy dziyń. Jedne sōm niebieski, inne zaś różowe. Misie sōm i żywe, i sōm tyż pluszowe. Tako je różnica właśnie miyndzy nimi. Te do przitulaniŏ, te do unikaniŏ. Hej, miśki, hej, hej, miśki. Przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiōrka gieszynk podarować. Hej, miśki, hej, hej, miśki. Kożdy z wŏs jest przeca tak miluśki. Pod warunkiym, że to niy jest tyn, co z lizokiym łazi kożdy dziyń. Kożdy przeca w życiu pewnie go już dostoł, a niy jedyn w rajzie go na drōdze spotkoł. Wsybi nōm go dali, dejcie, chopy, pozōr, sprzynta wyciōngnyli i za krzokiym stojōm. Hej, miśki, hej, hej, miśki, przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiōrka gieszynk podarować. Hej, miśki, hej, hej, miśki, kożdy z wŏs jest przeca tak miluśki. Pod warunkiym, że to niy jest tyn, co z lizokiym łazi kożdy dziyń. Hej, miśki, hej, hej, miśki, przeca wasz zarobek jest tak bliski. Styknie ino kogoś wycylować i z papiōrka gieszynk podarować. Hej, miśki, hej, hej, miśki, kożdy z wŏs jest przeca tak miluśki. Pod warunkiym, że to niy jest tyn, co z lizokiym łazi kożdy dziyń. Ôziym, ósmŏ propozycyjŏ za chwileczka na ekranie. No, ciekawe, jak to bydzie, ciekawe, jak sie poukłŏdŏ nasze podsumowaniy. Bierzcie telefōny i głosujcie i na ta propozycyjŏ, i na wszyjske wasze ulubiōne. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd. Zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa. I wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. Słowo „kocham” to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz. By połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Dziewiōntka szkarta, dalij dziewiōnto propozycyjŏ już wskakuje, a tam siedzi kto? Zarozki ôbejrzicie. Kiedy klara na niebie zaświeci, weź narychtuj sie koło i bryle. Spakuj cało kochano familia i wyruszej przed siebie z uśmiechy. Wajten pyto cie, kaj ta droga poprowadzi i po co tak gibko. Zbieraliśmy sie całą familią od rana, ty śpiywka wciōnż miej tako samo. O, jadymy dzisiej w las. O, przyroda czeko nos. O, wyprawa zaczōńć czas. O, przygoda czeko nos. Siednij z nami i ciesz sie przyrodą. Słuchej z nami, jak ptoszki śpiywają. Ciesz sie życiym i śmiej sie do siebie. Takie chwile sie rzadko zdarzają. Przyjdzie wieczōr i czas do dōmu. I zaczyno być smutno nōm wszyskim. Ale kiedy pogoda dopisze nōm jutro, zbieramy sie zaś na wycieczka. O, jadymy dzisiej w las. O, przyroda czeko nos. O, wyprawa zaczōńć czas. O, przygoda czeko nos. O, jadymy dzisiej w las. O, przyroda czeko nos. O, wyprawa zaczōńć czas. O, przygoda czeko nos. ôstatnio propozycyjŏ. Dzisiŏ propozycyjŏ numer 10, za chwileczkã jã bydziecie mogli ôbejrzeć. Już jã puszczōmy, już grōmy. Niy starejcie sie, że to je ôstatnio propozycyjŏ, bo ślōnskich szlagierōw u nos na pewno niy braknie. Jadymy. Wracamy z roboty do domu ciepłego. Czekajcie, dziewczyny, czekajcie, kobiety, na swego miłego. Zaświećcie się słońca pod ziemią, na ziemi. Gdy nasi wracają, gdy nasi wracają od pracy zmęczeni. Świeć się, świeć, lampko, świeć, bo przez mgłę, bo przez dym każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. W niedzielę, w niedzielę pójdziemy parami spojrzeć na świat, widzieć, jak ptak lecieć obłokami. Świeć się, świeć, lampko, świeć, bo przez mgłę, bo przez dym każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. Ja spojrzę na ciebie, ty na mnie popatrzysz. Nikt większej miłości, większej wierności w świecie nie zobaczy. Nikt większej miłości, większej wierności na świecie nie zobaczy. Na dzisiŏ to już wszysko. Ôbejrzeli my wszyske dzisiejsze propozycje. Jutro we czwortek zapraszōm wŏs zaś. Bydźcie jutro z nami. Trzimejcie sie. Do zobaczyniŏ. Jadymy!